Indiagi Khawaidagi fajaraba mafamsinggi manungda mafam manga yengsi. Khajia in Himachal Pradesh. Mafam asi mayamna mini Switzerland haigasu khangnei. Mafam asi Himachal Pradesh ki Chamba district leba mafam amani. Mahaki manak ningna leba city ama hairagadi Dalhousie city asini. Mafam asi gi awamba chang asi 1920 meter wangi. Mafam asi gi Khawaidagi nungaiba ama hairagadi mahaki patugi akoibada walking chatpa amadi utsan pambi changna hoba lambiduda walking chatpa asini. Winter matamda mafam asi untai. Mafam asi angangsingna sanaba yamna nungaiba mafam amani maramdi lake tugi thangnana leiriba chingmai duda angangsingna onthabi sanaba matamda achok apan leite mafam aduda hauriba napi singdu yamna moli. Mafam asida Kalatop Kajia Century Kobo Wildlife Century amale. Mafam asida makhan kayagi sanga amadi napi singbi hawi. Mafam asi Mars thadagi October tha fawagi manungda yengba chapana Khawaidagi nungaiba mafam ama oi. Number 2 the Valley of Flower in Uttarakhand. Valley of Flower hariba mafam asi Uttarakhand da leiba lei makhan sapa mafam ama khangni. Valley of Flower hariba National Park asi Uttarakhand gi Chamoli hariba mafam tuda lei. Valley asi gi awang basi 3658 meter wangna lei. Valley asi gi mamanglomda Nanda Devi National Park lei. National Park asi gi park chawbasi 87.5 square kilometer chawi. 8 kilometer sangi 2 kilometer pai. Mafam asi me thadagi na October tha fawagi manungda yengba chapana Khawaidagi fajaba oi. Mafam asida hauriba leiching asi machu tha khudingi hongi. Mafam asida hauba lei pambi khara harabada Brahma Kaman, Blue Poppy, Clover Lily asina chingbani. Mafam asi flower lovers, botanist, trekker, photographer, bird watcher, wildlife photographer makhoi gi thumfam oi. Mafam asi international tourist spot ki thakta phawa mafam amani. Number 3 the Dal Lake in Srinagar. Dal Lake asi the summer capital of Jammu and Kashmir haina khangnariba Srinagar da leba part amani. Part asi India gi oina Khawaidagi fajaba singi manungda amani. Mafam asi sea level dagi 1775 meter wangna leba mafam amani. Part asi akoina yengba matamda season gi oina machu hongba ugani. Part asi gi atopa maming ama haragana Lake of Flower haina kawi. Part asi mafam asi gi oina kamasen gi oina su yamna maru oiba part amani. Part asi gi park chawbasi 18 square kilometer oi. Summer matamda part asi visitor yamna yengba lai. Part asi da swimming, boating, winter dana snow skiing sanafam leba part amani. Marisubda Mulla in Kerala. Mulla hariba mafam asi taunamani masi kadada leba mafam no haiba matamda Kerala da leba. Kerala gi Idukki district da leba mafam amani. Fajabagi changti mafam asi Kashmir of South India haina khangnaribani. Mafam asi sea level dagi 1600 meter wangna leba mafam amani. Duga mafam asi mayamgi honeymoon chatpa yamna nungaiba mafam amani. Mafam asida Wildlife Sanctuary National Park kaya marum lei. Mahaki Northlomda Irabi Kulam National Park amadi Anamudi Solar National Park lei. Southlomdana Pampadum Solar National Park lei. Eastlomdana Polani Hill National Park lei. Aduga Northeast lomdana Indira Gandhi Wildlife Sanctuary lei. Mafam asi winter matamgi temperature si 5 to 15 degree Celsius oi. Aduga summer matamdadi 25 degree Celsius oi. Manga subda Yumthang Valley of Sikkim. Yumthang Valley hariba mafam asi Sikkim da leba layam na hoba mafam amani. Yumthang Valley of Sikkim Valley of Flower hariba mafam asi turen amagi mapan da leba mafam amani. Mafam asi da leiriba chingdon sing asi lechine koi sheli. Mafam asi gi awang basi 3564 meter wangi. Mafam asi Sikkim gi capital Gangtok dagi 150 km lapna leba mafam amani. Mafam asi da
Sikkim State ki Phawa oiriba rhododendron species 24 mu hawi aduna mafam asi home of the singba rhododendron sanctuary haina khangnai mafam asi da horiba leiching asi February tha lorakpadagi June tha tangkai phawa satli makhan ki lei satpana mafam asi yengba matamda chumthang khanba mali lei mayang gi machu sing aduna mafam asi da turen testa gi masa amana fauduna seli imthang bele asi December tha dagi March tha phawdi yengba changande kaigino haiba matamda wanjamna tabagi yengbiliba mayamna video asibu nungai biragadi like amasung comment pibiramo